Escape Room 2 di Zepeto. Sampai jumpa lagi.